hein, hâte-fou. Bonjour, Zaknakatiop Bacon. Eh ben voilà, d'accord? Izinke. Chofu malamisi tok lave bakazina randai fa bakona tok manikma. Chomala misangana to notre façon faisant mis carte business. Les tok ring am ni leve nakai. Zam ici carte naka. Donc c'est pas question de carte, c'est question de moyen. Asnaro question de moyen. Carte non que tu m'as fait 2000 €, tu peux pas acheter ça comme ça, à part que non a mis en espèce. Touch c'est une espèce. Ça veut dire, au vol à midi qui a un compte naka, l'argent propre. Ils n'ont naka, n'angovuni pipis naka, n'angovun lela naka, n'angovun coucou naka, n'angovun lualki naka. Ils n'ont angovun naka, chinangalar comme nous. D'accord? Donc, informer qu'on a à la fois sans la bataille, les zejelusa derrière un écran, à la fois sans tingi, les mangangi, les mangangi, qu'on a fait ma tazindek. Donc, ton iPhone a appelé. Azov la loi n'a iPhone à la réunion, ou à tova mangangi. Za, routine vous n'allez là. Ça n'a pas tant. Azov la loi n'y vanga iPhone à la réunion. Mangangi féminine. Faut te nommer ce papier. Prénom et nom, non, ton nom. Ça va donc sur le listing. Pour bien me confirmer l'île de la Réunion, c'est moi, Madame Boss. Zéna vient de regarder ta vidéo dans le canal. Ni quelque chose Boss. Asamba liok zé, azandik baka ulisandin jazz. Liok Madame Boss, et chatawara chikazi. Zéni sur c'est les amis. Rare kazao mis push up. Il antif nek foto na zuntini lukanga imbaka. Manjar mis push ti cosa fare kachara. Mis push. Ci volani but sambo. Ela tita konozo kwa. Isko porque volan but sam fahela na ter na Sainte Maria. Ingramba makik ti kwa. Faela na ter na Sainte Maria. Volan but sam charamet tous. Girave. Ovunet karati fa. Tifu guten zan kandri sasa na angatin tongo arek nde iro chimafwe. Chimafwe ro so disons ped kandafi. Ma vita ino vavandro be. Ulma vava be zebka aboka sora. Sora chimboka. Chisinino. Cheno izondrong vato. Cheno izo ente voe. Chefe karazan sora o sangongo. Guten zan kan atok gute waza. Guten zan kan do angatin 10 ans. 10 ans kuntia bak. Kuntia. 10 000 par jour FMG. 10 000 par jour FMG angatin 10 ans. Zati vuna tongarek 10 ans guten zan kando. C'est impossible. Nezan kando ngalandro 50 € to sendro nakanga novandro hadi chimeti vita uroni tosa nangano preve tu chimeti vita uro mangefa tosamno mandefamno virma wiria ingra bokando tratas nang fandro tosa I dat nangano vnga ira talua ing manangin china boka fa I vola virma chakunini ing na boka malade Ti Izu Ne taunisti fumbale taknora 49 €. Nore bojma taunisti balai taknora tang. Ti ke Ing zeng iske Maro mbadko Mande Facebook suk nakai. Ça c'est sûr. Maro karamoch iro chelai.
misy kaptirany volana na dahino ampodiko tsara heto ambarana dako izy tsy haiko zegny ity Victoria Adra ko zay Mayotte ni ambigny aombiny président fanazy andao mangataka am président Victoria Julia de bonjour tsy ataonao drako fa aombiny président ndraiky raha masetranao hitanao ma zay talaregna tato ninona aombiny président zay ko magnano raha fo amin'ny enfone Outra président ni volagna amitsika président radio ni volagna amitsika ivoako kara États-Unis a Mayotte yo dikazeze clique droit milanian naza shafu mavita mvangombe mnaro aombomba lafu ambo Mayotte chi lafu kara la rinyo tenga lafu kambala umbi fu ngombe misbala midik baka Madagascar Mayotte yo bako edmas volagna bako vulambolagna eda Joti fivlangna umpini président nakabogoset anaro jer malagasi tsy tianao mahita joana ka eto drako bonjour atova bitinge atova za bonjour fa za tsy nangatra vadinao azno ataotsika koragna matsirotsiro el za tsy nangalatra vadinao bonjour atova za azno zegny fa tsy aomby rajoel agny mampasahiragna anao tiatsika tsy tiatsika rajoel président tsika loloavonao koa loloavitsika jiaby hay zomba izaraiky fo ma président mavita volagna voaka andesiny hoe amboariko building aminareo eto mba misy ajery mandeha nalavitry ala fosa lafolafo tinga Mayotte fa tinga Mayotte la plupart ni mialatsigny la plupart ni mandafy tinga amin'ny 5 euros mialatsigny amin'olo tsy agnatiny zay tsy mila mampatsiafa za zo tsy mila mazay adivan'olo jiaby Facebook ma tsy tanao ka andeha anao squad eto dikazay za pavandy promesse ivron pavandy zegny za anao zay ka mirajouter zay ka tonaro za ka miza lavin'olo za tsy raha volambolagna fo miavite za tsy misy raha igny mi blessé olo igny anaro jo mi blessé rajoel za koa blessé koa parce que za olo tieza 100% baka za tieza 100% za nagnano raha tamy fona ka 100% ka fa misy raha ataon'olo tonga de za fa blessé karaha zay za tsy volagna rajoel feky wala velogno izy androso Madagascar za volagna iPhone ty ala fosa tingy lafolafo na miasa kombala karamany smigy kombala karamany 2000 euros baka tsy smigy 2000 euros nang fako timiany ti 2000 euros couleur anazy ty c'est cher c'est la couleur qui compte aussi avec iPhone voilà ça a faturga dek baka zay donc zo ça volagna iPhone nakatiny vangeko ni antique aomby andriky raha volagny na bonjour tsy azo olo karaha zegny koa je comprends pas olo karaha zay tsy comprendre la vie non zo mazy raha manjary ke bonjour tokony ataoko anao io boka io za tegnany raha fa io tsy haiko eky tsisy ta bonjour fa tonga de aomby anao fa matiny mafo 5 euros fa milely mazo vola Mayotte zay tsy raha koragnan'olo fa mba nahita maso za nagnanitra idrako za lafite aza lafo 5 euros tinginao fa aminay la réunion agny 50 euros 100 euros 200 euros 300 euros jusqu'à 1000 euros ça dépend à condition igny edy baka nareo volagna fa aisa misy vava tsy olo jiaby maro olo tia za Mayotte maro olo tiako maro olo manambola Mayotte manambady olo managna voninahitry ka izoko be nandreza tagnatin'ny tragno zegny mashallah ka viavy jiaby ta Mayotte karaha izy mashallah baka io zandriko Gilda mialatsigny manogny nagnaragna maty feky za zegny say magnangy manankaja magnangy boss miasa tsy nandafy totingindreo karaha igny reo fa nandafa ngovondreo misy la boutique miasa olo koa fa jaloux olo any
zandriko araiky en France igny. Olo tsy miasa, olo tsisy raha ilavagna azy. Ary karaha io gn'anaovandreo zobaka. Za zio milazoanaka za zio amra za olo voasasa lomaly afaka omaly mipira voasasa teto amin'olo tsy tia za aby reo. Za miezaka ataoko maso mahita te. Za mba magnaboaka fa 2000 € ty. Ko karaha manao smiga anao tsy mavanga ty. Déjà ko karaha manao 2000 € anao tsy mavanga ty. Na magnanaova 3 fois sans frais anao tsy mavanga ty téléphone aminaka ty. Asalahy. Ba maiza miegny masera. Olo tsy miegny sauvagerie. Mba miegny am respect, mba miegny am raha misy, mba miegny am raha hita maso. Zoma barnao bor manavy ny volo fotsynaka ty. Volo fotsynaka ty ko tsy navinavo azy. Hay mamtongnaka zio ty za karaha olo fajadrika. Miasa. Hay. Miasa rango baka am lavaka tingy. Ziska am kokoy. Miasa fo. Ko lelela tsy mavelon tegna mavozo velon tegna fomba la mitsendriky madiny zatanao magnasara dala eto ty. Hay. Zunto ko mbaranao hoe amparapara miasa no. Za miasa rango za ko fa neni leli na nambady. Fa niasa. Antony ola Diego. Na nambady za mbala fazazako tany. Babanzana ko mety izy karaha nantakaragna. Wela velogno izy. Za fa nandafo sabeda brochette da milarigna nefa soranaka tsara tam fotoagna zay jeunesse. Za fa tsy navozo edy nandeha niasa. Za navy am tanàna Mandroso ty ka za tsy asa. Mamon'olo fo tsy ataoko. Mikatram'olo tsy ataoko. Magnano tsy manjary olo am premier tsy ataoko. Fotony raha jiaby zay mandroboka anjara, mandroboka chance. Kwa manjary vola tsisy raha tahorako. Tie à la fois sa manjary vola za fa loso edy. Izy koa izy mazava. Hagnenjiky za fo. Aza magnenjiky fa tsy ka ty mbala injeny bibilava. Tsy fahotana jiaby natao amin'ny dunia ty. Mbala maro bibilava amin'ny fasiny agny. Ambanin'ny tany agny. Mazava, miambigna atsika. Arakaraka asa ataotsika. Mba nareo tiako mazava voasasa jiaby eto ty ma. Igny mbala zaza raiky vintagna zo. Mbala zaza raiky voalohany nivanga iPhone la réunion eto, iPhone 16 Pro Max. Anao niany ty kono na regny stina nda nivanga iPhone anao fa tafaranaka fa nakaragno marandregny igny. Mizagna tsara am tableau ndro yo. Fotony quantité na iPhone midika la réunion yo euro professionnel mizazy nantoniako tsara be. Zena viany za boss. Tiako eky natao boss igny niany. Mérité buka. Misy ane olo miasa. Misy olo miasa fa asana tsy mavelogno izy. Asanany, io ko maro olo miasa fa asana tsy mavelogno izy. Za buka tsy choisir asa tsy mavelogno za fa za choisir asa mavelogno za gnanaovako ngengengny naka gnanaovako raha tiako. Akara zegny. Minene loatra baka. Karaha zegny. Ambarandreo tiako baka atao voapika tramo. Avo zegny hoe ambarandreo tiako baka. Za olo miasa tsara beka, tsara beka. Trizay na za miady raha jiaby am Facebook ty. Tsara beka dialinaka. Tsara beka raha engagement ataoko. Olo agny firy kilometre tiako firy miala la réunion ty agny. Magnano maeza ito. C'est triste la vie. Ndo komandinky, tsisy raha tokony aizanao fiaignanaka zio ty. Tsisy. Za tsy misikiny Chanel. Za mera tsy nidika amin'ny boutique Chanel, bien sûr, anao koa mandeha Paris, à l'aéroport à Paris. Oh, Chanel. C'est bonjour, zegny agnarany Chanel à Paris, hein. Mais c'est pas n'importe qui peut acheter, mais tout le monde peut rentrer dedans. À part que nous ivre. On a quoi ivre? On a quoi même l'autre, nous est tafidy quoi? Fotony
non autorisé. Donc, on fait même l'autre, on a fait comme boutique Chanel Louis Vuitton. On a fait Chanel a fait Louis Vuitton. Mais là, tabro, taparitari, mandem vanga Louis Vuitton. Donc, il t'a cobra diabzi. Mais, Zach n'empire n'a zamze. Faut tenir ring fa au-dessus, c'est pas quoi.